Qhov no ces yog ntawm Tshaj Koob na. Yam koj ua kwv ne, hnub no neb niam ntxawm neb hu tub xeeb ntxwv plig ne, koj puas zoo siab li cas thiab? Yog niam tais thiab yawm txiv lawv sawv daws tuaj puas zoo siab li cas? Kuv ces ntawm no ces kuv Tshaj Koob, ces hnub no ces niam me ab ho kuv peb tag kis ib yam ho ces ho kom npaim thiab ab plig thiab, ces hnub no cov kwv tij thiab tuaj coob coob sawv daws thiab, ces ib ntsis pliag saum no ces tseem tshuav niam tais yawm txiv tuaj thiab. Mas ib yam hnub no cov kwv tij tuaj koom txog ntawm kuv thiab kuv tus poj niam ib tug me nyuam no kuv zoo siab heev thiab. Kuj muaj ntau tus nws muaj tias kuam ib tug ntawm kuv tus kas ras thiab mas kuj zoo siab kawg. Tam no ces cov kwv tij ces lawv zaum ntej hov tab sis no kuv tus nyob sab nraud no mam li mus saib hov. Es yog koj kwv ne, lawv pheej tham tias koj twb ho tau mus qhia nram trường giảng viên lawm no es koj sim piav seb txoj hauj lwm ne ua li cas tej ntawd. Lawv ib txhia tsis nkag siab mas tias qhia giảng viên tab tsis tau, tsis tau, kuv ua về chuyên viên xwb, kuv kiểu về khoa học. Sab tawm giảng viên mas yus tom qab no yus ib yam lawv tias yus kawm muaj kỹ năng qhia đào tạo mas yus thiaj li tự tin đủ trước sinh viên mas lawv thiaj tuyển tus mus thiab na. Tam sim no kuv tseem ua nghiên cứu xwb, khoa học. Ces ib yam zoo siab yom, ces hais tias ib yam koj ne thaum ib yam mus nam rau hauv lawm ces yog kwv tij phooj ywg los lawv kuj poog poog thiab yom, koj puas zoo siab yom? Ua zoo siab kawg, mus ko thiab lawv cov kwv tij los lawv kuj tsis tso tseg, lawv kuj poob rau ib yam kuv ua kwv no thiab mas kuv ib yam lawv tias yus tus kheej mas yus cảm thấy tias rất hạnh phúc, vui mừng. Muaj ib tsoom kwv tij no thiab yus no tias kwv tij txiv tub zoo, rất là tôn trọng no. Ces koj coj mus saib phooj ywg los yog cov ua ib yam kwv tij sawv daws yom. Nej sawv daws, no ces kuv cov kwv tij lawv zaum tag hauv tsev thiab, nej mus saib cov kwv tij lawv tuaj koom kuv tus me tub hu ab plig daws npe ntawd thiab. Ces peb sawv daws mus saib. Tus phooj ywg na, xav tias nej nyob hauv phom vaj hauv tsev tab sis ob peb tus kwv tij ces lawv tham nrov na ces tsis hnov na ces ib qho. Qhov no ntawm suab mus, ntawm suab mus tau. Tham me na. Tij Ntxawm Sua, Ntxawm Sua ho Ntxawm Dau, Ntxawm Koob. Tej zaum tas txhij txhua. Sawv daws na, thov ib qho video na. Cov kwv tij na, hnub no yog Ntxawm Tshaj Koob nkawd ho hu me nyuam plig yom, thov sawv daws ib qho video na. No ces yog kwv tij na, cov kwv tij neej tsa. Ntxawm Tshaj Koob ntawm na, saib mas no tag nrho na. Yog ho mus mus ntev ntev los ces yog, ces tsis muaj dab tsi tab sis kwv tij kuj koom tib ces sawv daws tuaj koom ib tsoom ntej na, tab tom na. Yij koj mas koj nyob koj daim zias kiag na. Twb haus kiag na. Ho sawv daws saib li saib, mas no ntej no, su haus thiab khob na. Yog no tom no na. Nej mas no, mas tom twb haus ces tsis haus na. Ib yam nej sawv daws, mas no thov ib qho me video na. Ib yam Ntxawm Tshaj Koob twb ho hu me nyuam tshiab na yom, nej sawv daws tuaj koom thiab, muaj ntau hauv puas. Ua kev, kev pov hwm rau lawv na, kev pov hwm rau me nyuam na. Ib leeg ib lo lus kom me nyuam ho kheev hlob txhob muaj mob na. Ib leeg txog na. Sab tom no na. Sab tom no seb. Tuaj hlob tes, tsib zaug. Hauv no kuv yij, yij. Ua no ces yawg puag zaum ua rooj nej sawv khib mas, yawg ncig tsum ces nej sawv khib xwb, yawg ncig tsum yuav ntev. Nqa niam, nqa lub rooj hov tso ntawd. Tus xyuas, tsis muaj rooj me ne, tsis muaj rooj me ces ua koj los. Ua koj kom laib mas. Tshaj mas tsij lam koj kom laib, cia kom ntawd ho tuaj kev. Tus nyab los na, tus hnub kuv dag ib qho rau saum Facebook xwb ces nws tsis, lub npas iau heev ces nws daus tsis laib rau saum na ces tus no na. Tus no ces yog tus tub na. Thov Ntxawm Tshaj Koob tus vaj tub tus no na. Ib tug koom twm ces hlub hlub thiab os, niam txiv kuj hlub kawg nkaus na, sawv daws saib na. Peb mam xyaw laib tes. Koj tam qhia na, kuv hauv tsev khi ua ntej na, kuv tsis heev ne ces khi yuam mob yuam ntsaj ne, coj los pov hwm ne. Pov hwm lawm, nyob ib txhia muag tsis pom li na, ib puas tsib tsev txiv mog. Coj me hlua coj los pov hwm, pov hwm txoj sia, hlob yawm mob na, nyob los nkaus li yawg, nyob tsis muaj mob li yawg na. Tsaug na. Tsaug na. Ntawm no yog hlob kiag na, hlob Hawj ne. Leej twg tsis tau paub uas khi tes khoom ces noog yog kov nyiaj kov kub los hloov siab nyiaj hloov kub hloov siab rau tub na, los nyob ua twj nyob ua laus, los hu tij. Ntawm no ces peb ua rooj loj kiag tab sis ho plig pw puv peb tag kis no ces thov ib qho ib lo lus zoo lawm tus no ntxawm na, kuv ib tug txiv ntxawm hauv tsev kiag na, hais tau noj tau thiab na, no ces hais tias nyob los neej yuav ho dab los dab tus mloog thiab na. Yuav los nyob ua luag twj, nyob ua luag laus, plaub dawb paug dej caug, yuav los kawm txawj kawm ntse, los hwj kwv hwj tij na, hwj niam hwj txiv na. hlo lawm, ua tsaug lawm. Hnyav lawm na. Tus tub no tej kheev quaj thiab mas tej kheev hlob thiab ne. Nws niam txiv kuj, txiv zoo nraug niam zoo nkauj thiab, tub loj hlob thiab zoo nraug thiab ne, tsoom phooj ywg saib tom qab no na. Tus no kuv niam yij ne, niam yij Tooj Ntxawg nyob ib yam li hais rooj teb, lub suab teb tom peg tuaj na, nyob rooj teb uas ib yam li lub hav mus tsuab na, thaum ub mas muaj, ib yam li hais muaj uas cov uas ib ces lawv pij hu tias mus tsuab no na, ces vim tias muaj cov tsiaj hav loj loj hlob hlob ces tus lub zos ntawd hu li ntawd na. Ces tus yij no ces hu xeem Thoj na, ua tus kwv tsis meej kiag na. Tus hlob yig, tus tij laug na, tus tij laug, tus tau poj niam na, nws lub muab poj niam ces peb tseem tau me nyuam ces peb tseem khi na, tseem khi niam khi txiv thiab na. Tsaug na, tsaug na tsoom kwv tij na. Ntawm no kuv tus hlob na, tus tij laug na, tij laug tab sis raws me nyuam ces hu hlob, tus no ces tij Teev no, hlob Teev no, tsis yog na. Tus no yog kuv niam tais laus tus tub thiab na. No ces kuj yog los pav thiab na. Los pav na, los pav ntoo na. Tus no yog los pov na, xeem Kab Tuam na. Poj niam tab tom nyuam thiab na. Yawg los hais kiag ces nyuam quaj quaj kiag ntawd na. Yuav nteg nrov ib yam nkaus koj ntag na. Tub na, tub Vaj na, tus no. Muab nyiaj tes ntsia tes muab tsw muab yuav muab yuav nteg yuav ntsaj coj mus teb zaj qho. Ces peb tseem tej tus dab tsi heev tshaj plaws ces nyiaj heev tshaj plaws. Yog dab tsi phem los kawg tias nyiaj yeej kawg tau na, dab tsi tsis zoo ces nyiaj yeej kawg tias muab ntxeev mus na. No ces yog kwv Kab Yeeb na, kwv Kab Yeeb na. Tus no yog kuv tus yawm yij na, Yij Tsab na. No yawm yij Tsab na, nyob tim Fam Liav na, lub roob nyob lub zos Xeeb Huab na. Nyuam qhuav mus nram nroog los na, nyuam qhuav mus noj hauv nram nroog los na. Sawv daws tsaug na. Tau, kwv Xeeb Huab. Tau lawm, tau, koj twb muab lawm, tau lawm. Ib lub tau. Ua ntev ne ces quaj sib ncaim ne. tsoom phooj ywg na. Hnub no ces kuv tus yawm yij twg kiag na, kuv tus muam nkawd tab tom yuav txog lub sij hawm ib yam neeg kwv no thiab na, tsis ntev tom ntej no xwb na. Ib ntsis los yog xwb ces kuv yuav so thiab na. Plig na, plig me nyuam tshiab na. Koj tsis paub ces los khi ntawm no. Tij laug na, tij Kaub na. Tij Kaub na. Tus no ces yawm yij Yias na. Dej haus na. Ntxawm Nkaub na. Ntxawm Nkaub na. Tau luaj. Ntxawm Nkaub na. Loj, nws qab tseem loj tshaj thiab na. Tus me nyuam no yuav tsum quaj tshaj plaws cov laus xwb ne. Quaj tsis quaj tib si, quaj kheev hlob ne. Nws me nyuam ces ntshe nws ceev, nws tsis nyiam nws tuaj pw coob coob li no xwb na. Tub, koj mus muab cov khaub dej tom peb lub peb sab pem ib no. Phooj ywg tab tom sib ntsib thiab na, los tuaj los tuaj thiab na, tsoom phooj ywg na. Khi no xwb na, khi no, yog cov phooj ywg los xav khi los lawv khi no na. Cov hu xov tooj los lawv kuj tab tom hu seb muaj neeg tuaj ntxiv li cas na. Cov no nyuam qhuav tuaj na. Tuaj mus saib tus niam ntxawm na. Peb Hmoob Nyab Laj na, ua noj ces tus poj niam ces lawv tsis tshua nyiam rau txiv neej zaum thiab tsis tau sib qua na, ces lawv zaum lawv ib tsum na, lawv tab tom zaum tom no na, ib tsoom phooj ywg na. Tus no yog tus muam, peb tus muam Yeeb na, tab tom tuaj ntawd na. Yog peb tus ob tug niam hlob na, pog na, yog niam tais na. Tsoom phooj ywg na. Cov phauj cov niam ntxawm cov muam tuaj coob coob na. Saib no xwb na, mam mus saib dua lwm qhov na. Tus me niam, coj kuv kuas no txiv los mas tham. Tus kwv ne tseem nyob no ces puas meej. Es koj kwv ne tseem tos yawm txiv lawv ib pliag koj mam zaum na. Txog ntej koj puas xav li cas? Cov kwv tij ces ho zaum txij tag, yij dab laug thiab tej kuj zaum tab sis ho tos niam txiv thiab niam tais tuaj rau. Niam tais thiab yawm txiv tuaj ces mam li zaum qab. Thiab tshuav ib tug dab laug yau thiab. Tej zaum leej twg ho nyiam rau ib yam tij laug zaj video no hais tias txog ntawm tias peb Hmoob hu nyuam plig, caij tej ntawd na, caij li nqe tej ntawd, hu peb tag kis, peb tag kis ces nej saib zaj video no pom ib yam peb ua thaum ib yam ua tag hauv, nej pom tias yus kev caij Hmoob ces nws zoo li ntawd na. Ces thov kwv tij thiab hlob txiv ntxawm thiab yus ib dab laug qhia tes ib yam tias thov kub ntxhov foom rau tub. Ces ua tsaug na koj na. Ib yam li peb sib ntsib thiab txij no xwb, mam li sib ntsib dua lwm zaj na. Ua tsaug na.